Tam sim no na, lawv cov nyob ib pawg ib pawg no ces lawv twv txiaj yuam pov na, lawv twv koob taub puv pas xwb na. Ib co lawv kuj los nyob li qhov nej pom no xwb. Ces no lawv twv txiaj yuam pov coob kawg nkaus na. Lawv twv txiaj yuam pov nkaus xwb na qhov no na. Pob pem tej no twb nyob thoob plaws li. Los ces kawg thiab lawv hais, tab sis ib txhia lawv tau tuaj nyob rau teb chaws loj teb chaws, lwm lub teb chaws yog qhov no kuj lom zem txaus rau lawv na. Yog cov tuaj tuaj rau teb chaws lom zem tshaj no thiab no ces nkaus kuj lom zem heev os. Lawv tsoo khaub ncaws los yog lawv hnav cov khaub ncaws zoo li qhov nej pom no xwb. Tag nrho lub tshav pob no mas nws nyuam qhuav muaj ib npaug yog cov uas hnav txawv xwb na. Ho dua li cov ces ob peb npaug no ces yeej hnav tib yam li xwb. Tsis hais tus laus tus hluas lawv kuj hnav li ntawd thiab. Qhov nej pom no, lawv tsis muaj chaw pov pob ua si li, lawv tsuas yog tias tuaj ncig ua si xwb nawb. Lawv tsis yog noj peb caug yuav tuaj tim tshav pob no, yog lawv tuaj nkaum toj, lawv noj peb caug nkaum toj xwb. Ces lawv kuj tuaj nkaum toj li no xwb na. Nej cov noj peb caug pov pob ces nej thiaj pov pob nawb. Ces nej saib thoob plaws li qhov nej pom no xwb. Tus cov ntxhais lawv kuj tuaj nyob li no xwb na, tsheej pab tsheej pawg. Tus muaj khub kuj muaj, tus tsis muaj los kuj muaj phooj ywg tuaj nyob ua ke li no xwb.